Heoi, kei te whakatangetange riaka ētahi ki te whakatikatika i te takiwā, engari arā atu anō ētahi kei te whakarere i Ōtautahi mō te Ika a Māui. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Rapaira Tāwhai i Ōtautahi. Rapaira. Scotty, e hia kē nei nā whānau kua kite nei mātou o te karere, ā, inā rā tata e whakapau kaha nei ki te whakatika i ō rātou kāina, ki te whakaora anō hoki i ō rātou whānau. Ā, enari anō mō te whānau Hogan, ahakoa, ā, he kainākau ki tēnei wāhi, kei te wehe atu rātou, kāore mō te hoki mai. Kua hōhā tēnei uri o Ruatāhuna i nā rū whenua o konei. Nā e whakatika ana ki te hoki atu ki te Ika a Māui noho ai. Kei te mataku tonu mātou. Kei te mataku tonu ahau. Ahakoa he pakeke tonu ahau, kei te tino mataku ahau na te rua te whenua. Kei te noho tātou te pōhiahiatana. Kua 11 tau a Kaperiere Hogan me tōna whānau e noho ana ki konei. Kei te whakarērea aua tau ki tua, ko tāna ināianei he kimi haere i tētahi whare mō tōna whānau ki Rotorua. Kei te nuku mātou ki Rotorua ako ake nei pea. Ko te pūtea te mea nui tēnei rā. Kia ora, is Auntie there? Hey, I, when I was ringing yesterday, I was just wondering if you um, know of any houses for rent around your area? He 11 nā uri o te whānau nei, kei te hūnuku atu te katoa ki te waiariki, ka mahue iho ō rātou hoa, ā rātou mahi hoki. He kaiako ahau, Engari kei te, ko tāku pīrangi ki te mahi ana au ki te whare herehere kei mea, kei Rotorua, ā, mō nā taiohi. Ahakoa nā rū whenua, kāore he wāhi i kō atu i Ōtautahi, hei tā Kaperiere. Koutou noho ana i Ōtatai kia kaha rā koutou, koinā. Āe, kia māia, kia manawanui hoki. Rū ana te whenua, ikoiko te uira, mau ana ki te hā o tōku tū. Ka tika hoki nā kupu o tēnei waiata, me pēhea hoki e mau ki te hā o tōna tū, mā te nuku ki wāhi haumaru. Hoi anō rā, Rapaera, kotahi wiki koe i Ōtautahi inaianei, he pēhea ō whakaaro? Scotty, e kore rawa au mō te whakapono, ā, ka pā mai tētahi parekura pēnei rawa te nui ki, ki Aotearoa. Ā, ki te āta haere koe ki roto i te tāone ake o Ōtautahi, tōna rite nei he pakanga i tū ki konei. Ā, ka tiro ake koe ki nā whare pakihi, nā whare karakia, kua takataka, ā, kua pākarukaru katoa, Ā, te āhua nei he tāone kehua tēnei Scotty. Kei te pēhea te hunga kua kōrero atu rā koe i roto i ngā rā nei? Pakari, pakaru rānei? Kei te kaha, kei te kaha. Ā, te āhuatana kei te kitea e au i ahau i konei, ā, ko te kotahitana o Aotearoa whānui. Ā, kua heke mai ko nā iwi Māori katoa ki te āwhina i ō rātou uri kei konei tonu e noho ana, Ā, ko nā marae hoki kua tuwhera ā rātou tatau, ā, ki nā tānata katoa, ahakoa Māori mai, ahakoa Pākehā mai. Ā, koinei te āhuatana o te kotahitana, o te whanaunatana, te ranatira o Aotearoa whānui, Scotty. Kia ora koe Raparai, Rapaira ngā manaakitanga, nē?